Bonjour à vous toutes et tous, j'espère que vous allez bien et soyez les bienvenus chez nous, chez Prof Ashraf, chaîne éducative et de l'enseignement. Tout d'abord, je veux remercier, merci d'avoir pour ces beaux commentaires que vous avez faits dans la dernière vidéo du chapitre 1 ou bien l'incipit de ce module. Inch'Allah, dans cette vidéo où nous assurons ensemble, chapitre 2 du dernier jour d'un condamné de Victor Hugo. Votre attention, s'il vous plaît, comme toujours, comme d'habitude, vos œuvres, vos crayons, et concentrez-vous avec moi afin de noter toutes les cours de langue, toutes les filières que vous avez en fait ou bien que vous avez besoin. Alors, à la barakatillah, chapitre 2, la suite du l'incipit. C'était par une belle matinée d'août. Il y avait 3 jours que mon procès était entamé, 3 jours que mon nom et mon crime rayaient chaque matin une nuée de spectateurs. Il y avait 3 jours que mon procès était entamé. Entamé, il a commencé bien sûr. 3 jours que mon nom et mon crime rayaient chaque matin. Une nuée de spectateurs, une nuée, la foule de spectateurs, la foule de personnes, la foule des mouchahidines, qui venaient s'abattre sur le banc, qui jouaient, qui bricolaient la caresse de la salle, d'audience comme des corbeaux, comme des corbeaux, autour d'un cadavre, le cadavre, il y a évidemment, il y avait 3 jours, et 3 jours, voilà, on a aussi 3 jours, exactement, c'est une anaphore. Très bien. Et bien sûr, aussi, on a la comparaison, pourquoi on a un outil de comparaison comme, il y a des gens qui jouent au birko, bien sûr, c'est une comparaison. Très bien, bravo, les com. Vous avez bien compris les fiers de style. 3 jours que toute cette fantasmagorie des juges, des témoins, des avocats, des procureurs du roi passait et repassait devant moi, tantôt grotesque, tantôt sanglante, tantôt sombre et fatale. Que toute cette fantasmagorie, des juges, moi, des témoins, moi, des avocats, des procureurs du roi. Des procureurs du roi, moi, qui m'a dit le roi de la Malik, ou le niab, ou le wakil de la Malik, des procureurs, wakil de Malik, des procureurs, moi, wakala de la Malik. Victor Hugo, de la Francia, Malik Charlie, je croyais 10. Passé et repassé, qui douze ou qui a douze, devant moi, d'amis, tantôt grotesque, tantôt sanglante, toujours sombre et fatale. يعني احيانا كتكون مشاكسه واحيانا دمويه شنو هي هاد المشاكسه شنو هي هاد الدمويه هي هاد المطارده سيت فانتاسماغوري يعني المطارده ديال الحكام والشهاد والمحامون والوكلاء ديال الملك كيعاودوا يوزوا قدامه احيانا كتكون اشنو مشاكسه احيانا كتكون يعني اشنو سونغلو دمويه toujours sombre et fatale دائما كتكون يعني sombre يعني سواد يعني نقول بان كئيبه et fatale وقاتله هذه كلها كتسمى quoi c'est champ lexical عقلوا معايا champ lexical حق الدلاله ديال التريبونال الى قالك جبد لي الحق الدلاله ديال التريبونال غتقول لي هاد لي زيليمون en même temps راه كتسمى une énumération fur le style énumération c'est bon ركزوا معايا كتبوا هادشي في عقلكم لانه راه اساسي ومهم بعدنا سي طونطون غروتيسك طونطون فاتال كتسمى الانافور فوالا نحاول شي اون اوتر كولور ديفيرونس بيان سور بيان سور سي فوالا تري بيان كنتمنى تكون استفدتوا معايا في الباراغراف Les deux premières nuits d'inquiétude et de terreur, je n'avais pu dormir. La troisième, je n'avais dormi des nuits et de fatigue. رحلوا معايا هنايا عندنا هنايا قالنا بان les deux premières nuits, l'île est une loula d'inquiétude et d'erreur. Quelqu'un charverge,
بالقلق وبالخوف، ما كانش كيستطيع ينعس. جنون نافي بي دورمير، اون هادي كتعول عليهم على هاد الليلات هادو، دو نوي داكور، بروميير نوي اون فات. لا تخوازيام، يعني لا تخوازيام. الوغ جنون نافي دورمي دي نوي اي دو فاتيك، يعني استطعت الناس الا باش بالملل وباش بالعياء. في الاول ما استطعتش ينعس، ولكن نهار الثالث، لان لو دو بروميير فيها الاولى وفيها الثانيه، والليله الثانيه لا تخوازيام نوي، استطاع ينعس باش بالملل وبالعياء. هنايا عندنا اون فيت لا غراداسيون، داكوغ، عندنا لا غراداسيون، وعندنا كيتسمى يعني كتسمى الانتيتيز. علاش الانتيتيز؟ في الاول قال لنا بانه ما كان استطاع ينعس، وفي الاخر قالنا بانه استطاع ينعس الا بالملل وبالعياء، وهذا كتسمى الانتيتيز. وعندنا لا غراداسيون لي دو بروميير نوي لا تخوازيام. C'est bon, très bien. À minuit, fannas dial lel, j'avais laissé les jurés délibérants. Yani trak sini hay'at el muhallafin. Les jurés délibérants huma hay'at el muhallafin. On m'avait ramené sous les pailles de mon cachot. Yani dawni fash fwahed la paille, yani wahed el yani ramené, yani rj'ouni la wahed el qish, la paille de mon cachot, wahed el qish li kayna fash fel cachot. Et j'étais tombé sur le champ dans un sommeil profond. On est fait واحد الحقل ديال واحد لو سومي بروفون، واحد النعاس اللي هو عميق، لانه كان كيشعر باش بالعياء وبالارهاق. Dans un sommeil، في هذاك السومي دوبلي، يعني النسيان بروفون والنسيان. هنايا عندنا لا ريبيتيسيون، هذيك كتسمى لا ريبيتيسيون. بوكوا اون ان سومي سومي دو مو qui se répète dans la même phrase, ou c'est mal la répétition des expressions. Un sommeil, un sommeil. Très bien. C'était les premières heures de repos depuis bien des jours. Très bien, حوالي كانت يعني اول ساعات ديال الراحه depuis bien des jours. يعني منذ هذه الايام هذه. Voilà, يعني كنتمنى تكون فهمتوا معايا الباراغراف. نكملوا. J'étais encore au plus profond de ce profond sommeil lorsqu'on vint me réveiller. كنت مازال يعني في العمق في العمق في الناس ديالي، يعني حتى جاو يعني فايقوني. ها لوسكون فان، شكون هما هاد اون؟ شكون هما لوسكون؟ لوسكون فان شكون هما؟ بيان سور هما لي كيشوتي الحراس. فان مو ريفيي سيت فوا اون نو سيفي بوان دو بالور اي دي سولي فيري دو كيشوتي دو كليكوتي دو سون نو دو كلي دو كرانسمون روك دي فيرو. لاحظوا معنا ديسكريبسيون دو كيشوتي. كيشوتي هو هذاك تيقابل البيبان ديال لي بورت دي كاشو، تيقابل البيبان ديال من ديال الزنازل. الوغ لا ديسكريبسيون بانه هو عنده اشنو لي سولي، يعني احذيه مكسره باش بالحديد، دي كليكوتي سويرت دو سون نو دو كلي، فاش فواحد العقده او لواحد العقده ديال السوار دو كلي، دي كرانسمون روك دي فيرو، وعنده واحد كرانسمون روك دي فيرو، يعني عنده واحد السنازل كبار وفيه مقفوله. دونك هذيك كتسمى لا ديسكريبسيون. وممكن يقول لك او دير الشون ليكسيكال الحق الدلالي ديال الكيشوتيي، غتقول له بيان سور دي سوي فيري، غتقول له كليكوتي دو سون نوت دو كلي، غتقول له كرانسمون روك دي فيرو. وديك تما كلها كتسمى انيميغاسيون، اي ان ميم طون لو شون ليكسيكال ديال الكيشوتيي. تري بيان. il fallait pour me tirer، كان من الضروري خاصو يحيد ليا هذوك لي مينوت، يحيد ليا السلاسل. دو ما ليتارجي ساغي دو فوا ا مون نوغاي، وداك الصوت ديالو الخشن القاصح ا مون نوغاي في الاذن ديالي. اي سا ما روت سي مون برا، وداك اليد ديالو الريت الخشن القاصحه سور مون برا على الادرع ديالي. شنو قال ليه؟ لوفي فو دونك نوت، يعني لوفي فو دونك يعني نوت. لاحظ معايا هنايا ديسكريبسيون ديال هاد الكيشوتيي، قال لي هودي il fallait pour me tirer de ma léthargie sa rude voix à mon oreille et sa main rude sur mon bras. هنا عندنا rude وعندنا rude، وديك كتسمى exactement c'est la répétition ديال rude rude، c'est une répétition، faire aussi la répétition. Très bien. Voilà. J'ouvrais les yeux، حليت عينيا. Je me dressais effaré sur mon sillon. يعني فقط انا خايف sur mon sillon. Sillon en fait sillon pardon sillon هو الليد هو السرير. Hein? J'ouvrais les yeux، je me dressais effaré فقط انا خايف sur mon sillon، يعني منش من السرير ديالي. En ce moment،
boutique Al-Hadan, par l'étroite et haute fenêtre de ma cellule, je vis au plafond du corridor voisin. Yaninaya, par l'étroite et haute fenêtre. L'étroite, c'est le fedrij ou le navire, le risque qu'on y a de la haine. شو كيشوف جو في او بلوفون دي كوريدور انا فاش في واحد السقف ديال الكوريدور فوازان يعني واحد الممر يعني مجاور سول سيير كي مو في دوني دونتريفوار كاتبه لي الا السماء يعني كاتبه لي غير السماء الزرقاء سو ريفلي جون او دي زيو ابيتيي او تينيبر دون بريزون ساف سي بيان ريكونيتر لو سولاي جيم لو سولاي واحد ما كان يبي أننايا سو غفلي سو غفلي هو داك المنظر لا فيو سو غفلي جون كيشوف هداك هداك المنظر الأصفر أو دي زيو أبيتوي وعينيا ساكنين فاش فواحد الظلام ظلام ديال كاشو دون بريزون صاف سي بيان ريكونيتر لو سولاي يعني كتمنظر أولا كتحاول تشوف فداك المنظر ديال الشمس اللي مساطع على داك البريزون كتبان غير الضوايا وحاطه غير داك الاشعه ديالها شنو قالنا جيم لو سولاي هنايا عندنا واحد لا بيرسونيفيكاسيون واش العينين كيسكنوا الوغ هنايا عندنا لا بيرسونيفيكاسيون دي زيو ابيتوي يعني ساكنين بمعنى راه هو اصلا ساكن هذا كتسمى اون بارتي بور لو تو كتسمى يعني سينيك توك يعني جزء من الكل فهي سينيك توك يعني راه زيو راه فهو ان فيت راه جزء من الجسم ديالو هذيك تسمى لا سينيك دوك اي ان ميم طون كتسمى لا بيرسونيفيكاسيون تري بيان احب الشمس جيم لو سولاي هذيك كتسمى بيان سور لي دو فير لو ستيل لا بيرسونيفيكاسيون اي لا سينيك دوك شنو قال لي il fait beau dit je au guichetier شوف لو كونتاني امور شنو قال هذاك الغيشوتيي Elle fait beau, dis-je au guichetier. Mon dar jamil. Il reste un moment sans me répondre. Alors guichetier, avec mes bouches, qu'avait Allah d'abler mes jambes. Comme ne sachant si cela valait la peine de dépenser une parole. Comme ne sachant si cela. Alors naya, mit la adab marifa. Nuna négation. Comme ne sachant si cela. Comme adab marifa. Mit la adab marifa. Adam idrak. In kana hada amr. Cela valait. In kana amr yastahik. يعني يعني الجواب ولو كلمه واحده نعدنا على التشبيه كوم سي تين كومباريزون بيان سور سي تان اوتي دو كومباريزون كوم تري بيان فوالا تري بيان puis avec quelques efforts il murmura brusquement بعد يعني واحد ليفور واحد الجهد il murmura يعني همس brusquement c'est possible من الممكن ممكن قال يا ودي الفوبو يعني الجو راه زوين اللي يجوا بواحد الطريقة بواحد ليفار سي بوسيبل ممكن جو دوموري زيموبيل لا ليزون ليكسبري اديمي اندورمي لا بوش سوريونت لو فيكسي سيت دوس ريفيربيراسيون دوري كي ديابري لو بلافون بقيت يعني ايموبيل جامد فيكس ستابل ما كنتحركش ليكسبري تا ديمي دوندورمي ليكسبري تا ديمي اندورمي والذهن ديالي النص ديالو يعني ناس بمعنى فايق ولكن ما فايقش يعني بهذاك لا سيتياسيون اللي هي كوم il faut لا بوش سوريونس والابتسامه يعني او الفم ديالي مبتسم لوي فيكسي سور سيت دوس ريفيربيراسيون دوري والعيون ديالي او العين ديالي فيكسيا ستابيليزا فوكاليزيا مكونسونتريا على هذاك الشمس الساطعه المذهبه بهذا المعنى كي ديابري لو بلافون لي ساطع البلافون مش بلافون فينا السقف Là, on a une figuristique qui s'appelle énumération et en même temps, on a la métaphore d'iel doré. Je sais bien que la chance s'est taillée au niveau du plafond, puis elle de la réverbération et un imdeb. On a la métaphore. On a énumération, on a aussi la métaphore doré. L'imdeb, non, non, l'imdeb. Je n'ai pas dit, c'est le condamné. Voilà une belle journée. Répétez-je. قال لي نعم إنه يوم جميل عاود مرة أخرى. Oui, me répondit l'homme, on vous attend. شنو قال لي نعم me répondit l'homme, on vous attend. ننتظرك. Ce peu de mots, comme le fil qui rompt le vol de l'insecte. يعني هاد شوية الكلمات اللي قال مثل بحال شي خيط اللي تيكسر يعني الطيران أو الجناح ديال الحشرة. وهنا عندنا هذا التشبيه شبهنا بأن الكلام اللي قال هذا كيشوتي مثل ماذا؟ مثل
مثل الخيط الذي يكسر جناح يعني واحد الحشرة. الانسكت، الانسكت هم الحشرات، مجموعة ديالهم. كنا عندنا انسكت، اون انسكت يعني حشرة. هنا عندنا اوتي دو كومباريزون، اي سي بور سولا سيت فراز لا ايفيدامون كي ريبريزونت لا كومباريزون. سان دوت تري بيان. مو ريجوتا فيولمون دون لا رياليتي، لاحني بواحد الطريقة عنيفة في الواقع. شنو هو الواقع؟ ركزوا معايا. جو ريفي سودا كوم دون لا لوميير دان اكلير، فقت فجأة مثل الضوضاء في واحد الوضوح. اشو شاف؟ لا سومبر سال ديز اسيس، شاف قاعة ديال الجلوس. لا سومبر يعني مظلمة. لو فير ا شيفال دي جو شارجي دو زايون انسانغلونتي، يعني لو فير ا شيفال يعني لو فير ا شيفال دي جوج، يعني واحد الناس مكلفه باش بالحكام. دو زايون انسانغلونتي يعني واحد يعني واحد البلاصه اللي هي دمويه، يعني واحد البلاصه اللي كيحرقوا فيها يعني الدم بدمنا. لي تخوا غون دو تيموا او فاس ستوبيد، لي تخوا غون دو تيموا واحد ثلاثه ديال الطبقات ديال الشهاد. او فاس ستوبيد يعني او فاس ستوبيد يعني كما نقولوا يعني متجهين واحد الاتجاه اللي هو غبي، يعني او فاس ستوبيد. لي دو جوندارم او دوبو دو مون بانك، جوج جدارميه او دوبو دو مون بانك، واقفين يعني قدام اشنو؟ لا بانك. لا بانك يعني البلاصه اللي تيوقف فيها يعني الكريمينال المجرم، عرفتوا البلاصه اللي تكون فيها يعني المجرم كيحاول يتقدم المحكمه، تماك واقفين فيها جوج البوليسيين او جوج جوندارم. اي لي روب نوار ساجيتي، وجوج او بيان فيس لي روب، لي روب مال فساتين السوداء كتحرك بزاف. اي لي تيت دو لا فول فورميي او فون دون لامبر، لي تيت دو لا فول، اقرب لي تيت دو لا فول، رؤوس الحشد. ما قاش لي بيرسون، كان رؤوس الحشد بمعنى لا تيت، فهو جزء من الكل. هذاك تسمى لا سينيك دوك، لا سينيك دوك جزء من الكل، نا لا سينيك دوك داكوغ. فورميي او فون دون لامبر يعني فورميي، فورميي يعني كما نقولوا يعني كتعمر بواحد البلاصه او فون دون لامبر، يعني فاش في العمق ديال الظلام. اي ساريتي سور موا لو ريغارد فيكس دو سي 12 جوري، وقفوني والنظره يعني فيكس ستابل دو سي 12 جوري. جوري هما القودات كي يافي فيي بوندون كو جو دورمي، اللي كانوا سهرانين يعني بينما انا كنت ناعس. هنايا ايفيدامون لو كيشوتيي خدا بيان سور لو كونداني ا مور، لي كان يعني في الكاشو. فين جابو؟ جابو يعني المحكمه باش يتحاكم، باش يتحكم على الكريم اللي دار. ايفيدامون الكريم اللي دار فهي انكوني. بوركوا؟ لان خلى هنايا لوتور خلاها يعني انكوني باش يحاول يعني جينيراليز يعني هاد ليدي ديال او بيان تيز لا بين دو مور، لانه هو اصلا كونتر لا بين دو مور. ما ندخلش في ديتاي، وين غادي نشوفو كامل في الاناليز. هنايا فهمتوا معايا شنو وقع؟ دونك فوالا، هنا عندنا مجموعه مناش من هنا. فوالا جو ريفان سودان كوم دون لا ليميير، غادي كوت تسمى لا كومباريزون. بعدا عندنا كوم باش ما نساوش في الستيل. لا سومبرو سال ليز اسيس، لو فير شوفار دي جوري شارجي دو زايون سونغلونتي، لي تخوا رونغ دو تيموان فاس دو بيت، لي دو جاندارم او دو بو دو مون بانك، اي انسي سويت. كلها كتسمى اشنو اكزاكتومون؟ كتسمى يعني كلها كتسمى انيميغاسيون، كلها كتسمى انيميغاسيون، مجموعة من لي فراز متسلسلة وهو يعني متسلسلة او متعددة. هنا ما تنساوش ليا عندنا لا سينيك دوك لي تي دو لا فول فورمي او فون دون لامبر، يعني مثلا كان قرع هاد المونستاش، كان قرع هاد القرع، وما تقراش هاد القرع، وانما تقرا هاد الناس، او تقرا هاد داك الاستاذ اللي هو بشحمه ودمه. وهذه كتسمى يعني سينيك دوك. هنا لا تيت دو لا فول عيوا يقول بان لي جون وبي لي بيرسون كان لا تيت، غير الرؤوس ديالهم، والراس راه جزء من الكل، جزء من الجسم. هذه كتسمى لا سينيك دوك. سي بون، نحاول نديرها بشي كولور باش تبان لكم. فوالا تري بيان. Je me levais, mes dents claquaient, mes mains tremblaient et ne savais où trouver mes vêtements. Mes jambes étaient faibles. Je me levais. Le verbe se lever. Note. Mes dents claquaient. Et ni drasi, ou la snenni qui claquait, ou ni qui tkarkabo.
Soit, mes mains tremblaient. Il dit qu'il était à chaud et il ne savait où trouver mes vêtements. Ma fringe fine qui jouait dans le malabis d'hier. Mes jambes étaient faibles. Il n'y a qu'un chouine. N'aya, il a dit à Bradesh el khouf. Peur. Il avait peur en fait. Du coup, il a dit que je crois que exactement, c'est énumération. Bravo, les comme tu vois que là, les comme, dit, c'est comme énumération. Au premier pas, au chotwa, que je fis, l'idrs, je trébuchais comme un portefeuille. Trop chargé. Yani, au chotwa, yani, comme quoi, yani, je trébuchais, comme un portefeuille. Yani, tatr, je trébuchais, tatr, comme quoi, comme un portefeuille. Falchi. Portefeuille trop chargé. Bhal chi carton ou na ou bhal chi hammal li hiya thqila bzaf. Na adna comme la comparaison. Cependant, je suivais le collier. Ma hadrik tbaat yani en fait hada collier huwa le guichotier. Quel guichotier, quel collier? Collier huwa hadak la personne qui est spécialisée pour les personnes qui en fait qui vont transformer en salle de procuration. Yani les goliers huma ones mtrassin yani ness qui naqalohom yani les salles du tribunal ou bien le hukm بالمعنى naya adna naya kima rahtouma adnakom, c'est une comparaison, d'accord, voilà, très bien. Les deux gendarmes m'attendaient au seuil de la cellule. Je jadramia car ils se nient yani vlaisbadil la cellule. La cellule y a ajno yani le zinzala. On me remit les menottes. Déroulia les menottes. D'accord, les menottes. Cela avait une petite serrure compliquée qu'ils fermèrent avec soin. Quand c'est très bien yani wahed serrure sur mon sweatet makdin qu'ils fermèrent avec soin. Les qui se dorment yani bej binaya. Je laissais faire. C'est une machine sur une machine. Fait une machine, elle a machine. Je ne sais pas quoi comme une machine. Et derrière les minutes, elle t'abra quoi? Une machine sur une machine. Et ne voyez qu'il est beau vie qui me vrai. Ou elle t'abra comme quoi une machine. On dit que tu m'as. Il y a ni la métaphore et en même temps maintenant, bien sûr, la répétition de la machine. Voilà, en même temps, on a les femmes bien là. Je ne sais pas son machine. On a deux répétitions d'éléments. Donc, on a deux faire le signe, la répétition et la métaphore. C'est bon, on fait ça maintenant. On fait ça maintenant. Il y très bien. Nous traversâmes une cour intérieure. À Bornani ou Halfine Derhili, l'air vif du matin. Kanawa Yaninaki du matin me ranima. Fayerni. Je levai la tête. Zitrasi. Le ciel était bleu. Et les rayons chauds du soleil. Quand il y a des chiens de chums, il y a des chiens. Découpé par les longues cheminées. Quand il y a des chiens, il y a des longues cheminées. Il y a des chiens qui sont en train de se découper. Il y a des chiens qui sont en train de se découper. Il y a des chiens qui sont en train de se découper. D'accord? Il y a tracé de grands angles. Il y a des tracés pour les motelettes ou les zéwaya de lumière des chums. Ou bien l'Ida'a. Au fait des murs. Oh! Et sombre de la prison. Il y a une ville ahiot l'aliya ou fait les sombres de la prison. Il fait le daram de la sijn. La tumaya, il faisait bon en effet. Il fait le haqiqa kan yanijou, jamil jou, il y a wara e, kan yanijoum mouchmis. Donc, il y a la tumaya description, d'accord, naya, et en fait, je levais la tête, le ciel était bleu, donc voilà, il y a une description. Le corridor ou bien la cour, les canaux rédifiés. Très bien. Nous montâmes un escalier. Nous montâmes vers monter. Nous passons un corridor. Nous passons un corridor. عندي ما نسالكم راكم تضبطوا معايا لي فيغ دو ستيل كرواسونت يعني غاديين فتح دزنا هكا دزنا من الاول دزنا من الثالث دزنا من ومن بعد يعني فتحنا الباب وهذيك تسمى لا كراتاسيون ان ايرشو
كان لي جولي هو ساخن ملي دو بروي فان مو فرابي او فيزاج يعني ملي دو بروي مليء باش بالصخب مليء باش بداك الضوضاء مليء يعني بداك الصداع فان مو فرابي جا باش يضربني فين الوجهي وهذيك تسمى لا بيرسونيفيكاسيون يعني هذه تشخيص واش البرد كيضرب واش البرد يعني يبد معناه واش كي كيطرش واش فوالا هذا هو المعنى C'était le souffle de la foule dans la salle des assises. J'entrais. Quand il y a une telle bête, chef, il y a le souffle. Le souffle, il y a le souffle, souffle, il y a le souffle. Donc voilà, qui veut dire comme déjà souffle, il y a le zéphir, vimana, ou la souffle de la foule, il y a le hachad dans la salle des assises. Fiqaat, il y a le jourouz. J'entrais, d'achals. Il y eut en ma apparition une rumeur d'armes et de voix. يعني في الظهور ديالي سمعتيني واحد الصوت ديال لي رومور دارم يعني الصوت ديال الاسلحه ارمغ اي دو فوا لي بانكيت سو ديبلاسير برويامون لي بانكيت هما هذوك الاريكات لي بانكيت هما الاريكات سو ديبلاسير برويامون تحركوا بواحد الطريقه يعني كيما نقول لكم يعني في البغي برويامون يعني بواحد الطريقه اللي هي فيها صداع لي كلوازون كراكير الفواصل craquer et que tu as et pendant que je traversais la longue salle me badin dessine avec la longue salle entre deux masses de peuple muré de soldats me badin y a une quantité de nes mêlée à bêche pour soldats il me semblait que j'étais le centre auquel se rattachaient les fils qui faisaient mouvoir toutes ces faces buantes et penchées il me semble il me semblait en fait putain il me semblait que j'étais le centre يبدو لي كاني في المركز اوكي سو راتاشي لي انايا مراتاشي لي انايا يعني متناسق مع لي فيس كي فوزي مي فوار توت سي فاز بيونت اي بونشي يعني متلاصق مع دوك الوليدات كيحاولوا يدوروني في كاع الاوجه بيونت اي بونشي بيونت اي بونشي مميله ومحدقه داكوغ مميله ومحدقه Donc mes chers amis, c'est la partie 1 concernant le chapitre 2. Donc voilà comment je vais le chapitre 2 est très très long. Mes chers amis, si vous avez des questions, si vous avez des propositions, n'hésitez pas de commenter, de liker, ni coucher, men sèche, ni dire aïe haja. Voilà, à la prochaine vidéo, inshallah, pour faire la suite du chapitre 2 de la partie 2, d'accord ? Allahumma yassir wa la tuhassir.